Oke. Sambung sedikit lagi ya. Sebab temperature di rating factor masih belum FY kan tuh. Belum pada berapa value-nya. Dia based on the temperature. Jadi kalau temperature-nya tuh di bawah 121 derajat Celcius dia 1. Kalau 300 Fahrenheit 0,96. Oke, semua udah ada nih. Mana lagi yang belum? Syafika mana? Hari ini sepatutnya 2 jam kan? Nak ganti untuk yang 24 hari bulan tu kan? Tak apa, kejap lagi kita buatlah dekat GC tu. Kita break dulu 15 minit. Dan sambung balik. Boleh macam tu? Masuk ke tutorial terus. Lepas ni. Halo? Okey tak? Dengar tak saya cakap tu? Dia tak dengar. Okey ni. Okey. Baik, tak apa saya sambung. So daripada sini, daripada formula yang kedua ni kan formula yang pertama kan? This is the first formula. Formula 1. Yang ini adalah formula yang kedua. Okay. Kat situ ada yang disebut dengan FY temp kan? FY temp is the rating temperature, the rating temperature values. The rating temperature factor lah. Aduh, F-nya factor. Aku pun tak ingat dah. FY temperature. This the rating temperature factor. FY temp nilainya sama dengan untuk 250 Fahrenheit. Ataupun sama dengan 121 Celsius. Oke. Value-nya yang ini ataupun kurang dari itu or less. That value is 1.0. Kalau 300 Fahrenheit nilainya sama dengan 0.967. Kalau 350 Fahrenheit nilainya sama dengan 0.933. Kalau 400 Fahrenheit Fahrenheit adalah 0.9. Macam ni. Jadi kalian kena kira nilai hoops stressnya berapa dan yang sebelah kanan pula kena kira juga.
Sibuklah PG Mall ni. Macam ni, kan dah dibagi tahu kan, hoops stressnya berapa, 300.9 KSI. Lepas tu, kita bagi condition yang kedua. Example yang kedua, if hoop stress is 300.9 KSI, check pipeline due to kat sini berapa? 150 Celsius. Apa lagi yang tak ada nih? 150 Celsius for normal when operation condition. Operation condition berarti kan normal kan? Nah, so ambil safety factornya yang normal. Lepas tu 150 Celsius ni lebih kurang kita boleh pakai yang dah kalau 250 Fahrenheit pakai yang Fahrenheit je lah. Ambil 300 lah kalau gitu. Malas nak convert ni. Enak dah. Itu 300 Fahrenheit normal operation. Operation condition. Okay. So daripada sini boleh tahu alpha U-nya adalah kira alpha U. Alpha U-nya 0.96. Lepas tu gamma M-nya berapa? Gamma M-nya digunakan yang untuk normal kita pakai yang 1.15. Untuk yang storm kita pakai yang ketik. Macam tu je. Okay. Gamma M M-nya sama dengan gamma M sama dengan berapa? 1.115. Lepas tu apa lagi? FY temp sama dengan 0.967. 967 Lagi apa lagi? Gamma Kenapa SC? kita pakai 1.15? Kenapa kita tak pakai 1.138 kalau normal? Mana ada 1.138? Yang safety class factor. 1.138 adalah pressure containment, alpha U, bukan gamma M. Gamma M adalah resistance factor material. Alpha U adalah strength of material. Sedangkan pressure containment adalah apa? Delta action kan? Delta action di sini nih kita boleh tahu jika lepas kita kira 2 alpha U bagi dengan
3 power 0,5 darab gamma M, gamma SC, gamma INC nilainya berapa, baru kalian tengok dekat safety class factor ini based on nilai daripada zeta xn. Faham? So nak dapatkan nilai pressure containment, value-nya apakah safety class factor-nya tu low, normal ataupun high tu depend on nilai daripada zeta xn. Faham? Sebab pressure containment tu kan formulanya kan 2 alpha U bagi 3 power setengah gamma M, gamma SC, gamma INC. So kira dulu lah berapa nilainya tu. Dari nilai itu baru kamu akan dapat value. Dari value tu kamu baru tahu safety class factor-nya tu yang mana. Apakah dia low ataupun high ataupun normal. Gitu. Paham tak? Faham. Lepas tu gamma M-nya dah dapat 1.15. Gamma SC-nya berapa? Safety class factor. Dia berkait belaka ni. Kita pakai dulu gamma ST-nya. Itu baru 1.138 ke apa? Gamma AC. Gamma ST-nya pakai 1.138. Oke. Lagi? Gamma INC? 1.0. 1.0. Apa lagi yang belum ada nih? Apa lagi? Alpha U. Alpha U-nya dah 0.96 kan? Dah dibagi tahu. Masukkan je nilainya. Alpha U. Sama dengan 0.96. Oke, sekarang kita kira yang sebelah kanan dulu. So, masukkan zeta xn. Ini apa? Zeta apa? Betul tak? Tak ingat lah. Disebut apa? Tak ingat lah nama Yunani-nya apa. Tak ingat dah. Nanti korang cek balik lah sebutannya apa ya. Haha. Tak ingat. Zeta xn sama dengan 2 alpha U. 2 darab 0.96 bagi berapa? 3 Bagi kuasa 0.5. 3 kuasa 0.5 darab dengan gamma M. Gamma M-nya sama dengan 1.15 darab Dengan gamma ST kan 1.138 darab 1. Dah dapat berapa nilainya nih?
Satu, satu, 381 dapat 0,8470. 0,8470. So kalau nilai seperti ini dia masih di bawah low kan? Jauh lagi. Safety class factor-nya masih jauh dari situ. Oke. Dapat nilai segitu, so masukkan lagi. Ini baru alpha action. Apa zeta action? So sekarang zeta action darab dengan smice minus apa? FY10. Wait. Zeta action darab smice Tolak FY10. FY10. Tolak FY10. Itu sama dengan 0,8470. Smice-nya adalah 50 berapa? 2 kan? 52 KSI. 52 tolak FY10-nya 0,967. Berapa nilainya? Empat puluh 43.22. 43.22 KSI. Nah, cepat tengok. Apakah dia lebih kecil, lebih besar? Hub stressnya lebih besar kan? Sigma H H-nya adalah 300 poin. Betul, 300.9 KSI. Dia lebih besar. Lebih besar daripada apa tuh? Itu semualah yang sebelah kanan tuh. Zeta extend darab smice. Nah, tuh. Lebih besar daripada 43.22. Nah, so kondisi macam ini dia unsafety. Dah kalau kondisinya unsafety macam ini, terpaksa kena buat apa? Kena tukar lah materialnya tuh. Tak boleh pakai X52. The solution is change material grade. To high grade. Tak boleh pakai X52. Macam ni. Ini adalah pengiraan untuk hub stress analysis. Memang macam ni. Jadi kalau kalian dah tahu hub stressnya berapa, lepas tu kira dalam condition yang akan dihadapi, tengok sesuai tak pakai X52. Di sini kalian kena pandai-pandai lah, kena pandai-pandai pilih. Pakai yang X52 dengan condition seperti ini dah tak sesuai, sebab X52 kan untuk kondisi dekat Arctic kan. Kalau Arctic kan otomatik temperature-nya dia sejuk. Mana boleh 300 Fahrenheit, 300 Fahrenheit tinggi tau. Boleh melecur lebih dari 100
100 degree Celsius. Habis apa itu? Meleleh dah. Oke, ini untuk yang hoof thrust. Sampai sini ada pertanyaan tak? Boleh paham tak? Jadi penentuan material grade tu depend on the condition daripada location yang akan kita guna. Gitu. Jadi kalau awal-awal memang kita kena tembak dulu lah pakai material apa. Tapi yang jelas kalau condition macam ni memang tak boleh lah pakai X52. Gitu. X52 untuk kondisi yang sejuk kan sebab dekat kutub kan. Ini baru satu kali proses. Kadang kalian udah pilih, oke, contoh X560 masih tak safe juga. 65 tak safe juga, gitu. Tak boleh pakai high grade terus, tak. Kita kena tahu perubahannya macam mana. Gitu. Ini ada nih softwarenya nih. Boleh buat nih. Boleh buat sendiri lah softwarenya. Paham tak? Ada pertanyaan tak? Jadi kalau nak suruh kira hoof stress based on condition, kena buat macam ni sampai dia safety condition. So kalau macam ni dah tak safe, ubah balik. Ubah balik condition, ubah balik material grade-nya, kira balik daripada awal sampai ke akhir. Sampai dia safety. Tapi kalian tak boleh delete. Nanti perubahannya ni kena buat dalam bentuk table ataupun dalam bentuk chart. Dari unsafe sampai ke safe. Contoh. Baru nampak perubahannya. Baru nampak berapa kali kalian looping, berapa kali kalian punya trial and error. Dia impossible lah sekali buat terus kita mencari yang paling safe dan paling apa? Paling jimat budget. Tak nak tiba-tiba pakai high grade, no. Without reason, tanpa ada alasan yang kukuh. So alasan yang kukuh tu kena tunjuklah prosesnya macam mana. Daripada first trial unsafe, lepas tu second trial pakai material yang macam ni unsafe lagi, ketiga unsafe lagi, sampai akhirnya jumpa yang paling safe dan paling jimat harganya. Jadi dari segi penggunaan dan juga harga, dua-dua tu kena pertimbangkan. Sebab kalau dah kita cakap dengan company is profit oriented. Dia tak mau keluarkan duit yang banyak, dia nak hasil yang banyak. So macam kalian, kalau contoh nanti kalian jadi engineer, kalau nak buat keputusan kena tunjuk kronologinya. Kalau pakai material grade, tak boleh bos pakai material grade yang ni. Kenapa tak boleh? Mesti dia tanya kan. Yang ini kan lebih murah. Pakai pakai yang X52 lebih murah. Kenapa tak pakai ini je? Ini murah nih harganya nih. Tunjuklah analisis kalian tuh. Dari segi desain, analisisnya seperti ini. Dari segi budget, duit seperti ini. Kena tunjuk dua-dua tuh. Yang ini lebih murah tapi tak selamat. So tak boleh operation juga. Tak rugi. Kena tunjuk. Second trial, try pakai grade yang ni. Dengan harga sekian. Tak safety juga. Third trial, macam tu. Memang macam tu. Oke. Terus sampai sini ada pertanyaan? Paham? Ya, Alpha U tu memang tetap 0.96. 96. Itu dah ditetapkan dah. Oke, pasal penggunaan SLS 1.15 kalau untuk normal. Yang untuk resistant factor material. Kalau macam Oke. apa tadi tu Mr. Rap? Dia macam ni. Ketik.
Tahu, tulisan petik macam mana? Petik kan? Petik. Lemah. Petik tuh lelah. Lelah kalau orang Indonesia lelah tuh letih. Jadi structure tuh letih, pipeline tuh letih. Sebab apa? Tidur. Digunakan berterusan. Sekejap, azan. Tunggu dulu. Oke, sambung ya. Sambung sedikit lagi. So, ini untuk application dekat Hoopstress. Senang je kan? Just darab-darab bagi macam tu. Yang berikutnya ini ada lagi yang disebut dengan longitudinal stress analysis. Longitudinal stress analysis ataupun kat sini longitudinal stress. Tadi ini apa? Stress. Longitudinal stress is combination of Hoopstress. Jadi kalau kalian nak kira longitudinal stress, Hoopstressnya tak dikira dulu, memang tak boleh jawab lah. Hoopstress, bending stress, lepas tu ada thermal stress, stress, thermal stress, dan ada end cap stress. Untuk yang longitudinal stress dekat sini, dia adalah kombinasi daripada hoop stress, bending stress, thermal, dan end cap stress. End cap stress ni dekat bagian ujung pipeline tu kan dia ada kan, kalau kalian masih ingat hari itu, ada yang disebut dengan clamp ataupun flat kan, pipe end. Dekat bagian akhir daripada pipe tu dia tertutup. Yang ini disebut dengan end cap. Dan untuk hoop stressnya di sini, dalam longitudinal stress, dia berkaitan dengan poisonous ratio. So, poisonous ratio simbolnya adalah dia macam V. Ada sebutan Greek.
Banyak yang tak ingat dah. Aduh. Ini buka toyol nih. Buka toyol. No. Poisonous ratio. Oke, simbolnya adalah no. Yep. Ini dibaca no. Nah. Oke. Biasanya poisonous ratio ini nilainya adalah 0,3 biasanya. Biasa yang dipakai adalah 0,3, tapi depend on soalan. Jadi nilainya adalah 0,3. Oke. So formulanya adalah sigma L sama dengan nu darab dengan sigma H tambah bending stress sigma B tambah sigma T H. Right. Oke. Tambah hoof stress, bending, thermal, and cap EC. Sigma EC. Macam ni. So, untuk longitudinal stress memang dia akan berkaitan dengan hoof stress. Kalau hoof stressnya salah, kalau longitudinal stressnya pun akan salah lah. Dia berkaitan. So, untuk contoh yang berikutnya, example 3. If nu poisonous ratio-nya sama dengan 0,28 contoh. Lepas tu hoof stressnya pakailah yang atas tu. Malah aku nak mikir dah. Sigma H 300.9 KSI. Oke. Bending stress salah ya 100 KSI. Lepas tu thermal stress oke, yang ini untuk replacement 24 bulan 4 2022. Oke. Senang. Thermal stress is nak berapa nih angkanya? 170. 200. Baik. Lepas itu NCAP stress is 300 lah. Oke. Determine longitudinal stress. Macam ni. Oke.
Maaf, mendengar. Masukkan angkanya 0,28 darab 300,9 tambah bending stressnya adalah 100 tambah thermal stressnya 200 tambah 300. Dah, berapa nilainya? How many KSI? Jumpa? Berapa? Halo? Ya, tadi. Nyalin Berapa? tadi. Dapat 684.252 KSI. 684 poin. 252. Ya nih. Ha. Oke. Sip dulu. Sekarang saya buat lagi satu untuk yang 24 hari bulan 24 4 20 22 replay hari ini berapa? 13 3 20 22. So ini untuk yang berikutnya. Kita ada masa setengah jam lagi, so masuk ke equivalent stress. Sanggup tak? Saya tambah satu lagi nih. Kita tak sanggup dah? Ya, boleh. Boleh. Senang je kan? Tahu. Equivalent stress. Dia ada dua macam condition, so kalian kena pandai-pandai pilih formula. Jadi equivalent stress ni dia ada longitudinal dan juga horizontal. Ada hoop stress dan juga ada tangential shear stress. Dia ada 3 macam.